Kingdom of Mrauk U, fattór killar ziba kil iba. Aij foijjonto e fattór killar mazé Arkanor mazé ki ki aiccíl de, Arkanor ki ki history aiccíl de, iín fattór mazé leká asé. Ibá cúru óibar agottú Bormar foóila zibá niki kucíc Arkanoré kobza goríbolla, Arkanoré hái felaibólla, Arkanoré Bormá fúañti milaibólla bóli de foóila kucíc goijjé de bóli 1406 mazé. E 1406 mazé Bormar héçe hottú uggúa Bormar raijjo accíl zibá niki Ava Kingdom. Ava Kingdom ibáye Arkanoré foóila bar hámla goríyore Arkanor zibá niki raza accíl, íbaré dóri felaibólla kucíc goijjé, lekin híba Bengólor uzu dái giyói. Bengólor héçe hottú zaiyóre, hé zomanar mazé uggúa bicí boro sultan accíl, Bengólor sultan, zibár nam óilde Jalaluddin Muhammad Shah. Ibáye híbaré modot goríyore, Arkanor raza íbaré modot goríyore, ar mottó Arkanoré Bormar Ava Kingdomottú kobza tú wafes loi felaibólla bóli kucíc goijjé. Bengólor héçe hottú military ókkol, taráre hátiyar ókkol, taráre zedún sóru saman asé, iín beggún diyóre wafes dé felaiyé 1430 mazé. 1430 mazé Bengólor sultan íbaye becá becí kucíc diyóre, modot goríyore Arkanoré fítir wafes loi zibá niki foóila raijjo banaiyé, íbar nam óilde Mrauk U Dynasty, Mrauk U Kingdom, fattór killa raijjo.